36 Surma constituency ni bising khopjaknai Setrai Village Committee ni Durga Chomoni amchaio tongnai Tiprajwk Nibita Debbarma bwsaini mung Pabitra Debbarma. Tini May talni 24 salmari chasalo phung aisiri hugo thana bagwi nokni lam rwmani. Nokni lam riwi lama kinaro achugwi naisingwi tongwi kha kubuni borokno. A jorao TR01AN 1610 number ni truck malkhung bai thutai kwlangjakha Tiprajwk Nibita Debbarma. Thutai kwlangjakmani bai markhe sak dukhu mankha bo. Ulo bono nuklaiwi puila bwkhago Kamalpur sakhamnogo tubui phailaikha, phiyaba bini halokno nugwi bono taisa Kulai sakhamnogo sewi rohorjakha. Phiya aronibo bono paithago GBB sakhamnogo sewi rohorjakha. Phiyaba GBB sakhamnogo thangma jorao Ambasa laidrobo langma chowi thangkha Tiprajwk Nibita Debbarma. Babaisa phaisingtwi truck malkhungno kasulaikha Durga Chomoni naka point o tei truck malkhung chaloknaino bo haino romlaikha. তাইনে বাগানে যাইতে আসলে কামলা, কামলা আছে, বাগান পরিষ্কার করবো। নাম কি? নিবিতা দেববর্মা। আচ্ছা। আর ওই দোকানের সামনে ওই তার হাজবেন্ড হইলো মানে দোকানে জল নিতে ঢুকছে, আর তাইনে মানে হাঁটতে আছে, গাড়ি সাইডে আছে, তারা অটো আছে। কোনখানে, কোনখানে হইছে? ওই নাকা পয়েন্টের আগে একটা দোকান আছে, জ্যোতি দেবনাথ। দুর্গা চৌমুহনী? হ্যাঁ, হ্যাঁ, দুর্গা আচ্ছা, হ্যাঁ। চৌমুহনী। তারপরে? এরপরে বারো চাক্কা গাড়ি আইছে। আয়া, তাইনে তো একদম কিন্তু রাস্তাও, একদম পিচ রাস্তাও না, একদম তার সাইডে। মাটি দিয়া হাঁটতে আছে আর সাইডে। এমন সময় আয়া এমন ধাক্কা দিছে আর কি। ধাক্কা দিয়ে ওই তাই পড়ে গেছে। আর গাড়িটা একদম স্পিডে যাইতেছে। এরপরে নাকা পয়েন্টে তো পুলিশ আছে, পুলিশ তারা আটকাইছে গাড়িটা। গাড়িটা কই যাইতে আসলো? গাড়িটা এই কৈলাসহর দিকে যাইতেছে। ও। তাহলে কি রেফার করছে? এমনি তো রেফার করছে কুলাই। কুলাই রেফার করছে। হ্যাঁ।